Lokraik di'ak ba maluk haree-na'in sira iha rai-laran no rai-li'ur ne'ebé akompaña hela live streaming Ajénsia Tatoli IP. Fila fali ho ami iha programa Hakbesik. Ba edisaun ohin ita sei ko'alia kona-ba perspetiva lejizladór no akadémiku iha prosesu simu podér lokál. Tanba ne'e, marka ona prezensa iha estúdiu Ajénsia Tatoli IP Farol Dili, membru Parlamentu Nasionál liuhusi deputadu Fretilin, Joaquim dos Santos Boraluli. Benvindu no lokraik di'ak ba señór deputadu mai iha prezensa estúdiu Tatoli. Loraik di'ak ba Tatoli, loraik di'ak mós ba povu Timor-Leste. Di'ak, marka mós prezensa husi akadémiku UNTL, nu'udar mós hanesan jurista, Alexandre Corte-Real. Benvindu no loron di'ak ba ita-boot. Loraik di'ak ba Timor-Leste. Di'ak, ba maluk haree-na'in sira, hanesan ho tema ne'ebé maka iha, ita hatene katak iha artigu 5 Konstituisaun no artigu 72, 71, ko'alia kona-ba desentralizasaun ka podér lokál. Objetivu husi desentralizasaun podér lokál katak hakbesik servisu públiku ba kraik, inklui fó kompeténsia ba munisípiu sira atu bele iha kompeténsia halo planu orsamentu ba dezenvolvimentu munisípiu. Hanesan ita hatene katak preparativu sira ba podér lokál, dezde iha governasaun liubá no mai to'o agora, kontinua fó prioridade atu halais desentralizasaun ka podér lokál ne'e ba kraik. Señór deputadu, hanesan lejizladór ne'ebé maka kria lei sira oioin ona, hanesan ita akompaña, iha Konstituisaun rasik fó dalan atu ba iha desentralizasaun podér lokál. Mais ita-nia haree oinsá kona-ba prosesu sira, preparativu sira ba liuliu governu nian atu halais podér lokál ne'e. Tuir ha'u-nia observasoens polítika durante ne'e, ha'u identifika, primeiru, lei ba desentralizasaun administrativa i podér lokál ne'e ita iha tiha ona. Sin. Ita mós iha ona lei eleisaun munisipais. Sin. Iha ona lei ba finansas munisipais. Aprova iha mandatu kotuk. Oh, governasaun kotuk ne'e, mandatu kotuk, i lei ne'e agora entra em vigor. Tinan haat ona karik, tolu ona. Agora, segundu, ita rejista mós iha ita-nia sosiedade, iha anseiu ne'e, iha hakarak atu harii lalais podér lokál ne'e, governu lokál. Maibé ita-nia governante sira iha governu sentrál maka ladún maksimiza kria kondisoens para atu implementa be lei tolu ne'ebé ohin ha'u refere ne'e. Iha oitavu governu, iha ona hanoin ruma, kuandu lei ne'e entra em vigor, só ke mandatu, iha mandatu besik atu hotu, portantu labele halo buat ruma. Nune'e mós iha nonu governu, iha primeiru anu, segundu anu, mós ita la nota be sinál ruma katak iha ona prekondisoens ou situasoens antesedentes ne'ebé atu orienta ba estabelese ou kria, terseira ka podér lokál ne'e, embora ita iha ona lei. I terseiru, ha'u mós rejista katak atu harii munisipais sira, la'ós bazeia de'it ba lei do podér lokál i desentralizasaun administrativa. Embora iha ne'ebá iha define kritérius bázikus ba poderes, sin, ne'ebé atribui ba munisipais sira. Mas atu kria loloos munisipais sira, governu, se bele nonu governu karik, tenke halo lei ida, ita bolu lei de procedimentos de criação dos municipais. La'ós lei do poder local. Lei do poder local ne'e lei ne'ebé fó kompeténsia ba Narsida ka munisípiu sira ne'ebé hamriik ona atu ezerse sira-nia podér polítiku. Agora, ita foin iha de'it lei ida tan kona-ba desentralizasaun, divizaun administrativa. Ne'e ka lae, lei ne'ebé fahe territóriu ne'e ba 13 munisípius. Ne'e la signifika automatikamente tenke aplika ona be narsida ka podér lokál, mas tenke iha regras ida atu orienta narsida ka instalasaun. Tuir ha'u-nia hanoin presiza lei, mas opiniaun seluk bele mós dekretu-lei karik. Tanba só instrumentu jurídiku ida-ne'e mak bele orienta governu hodi instala para nia kategoria ne'e. Sé mak bele uluk, sé mak bele tuir. Munisípiu ida-ne'ebé mak prontu ona, munisípiu ida-ne'ebé mak seidauk. Entaun, ita presiza iha instrumentu legál ida, ida-ne'e seidauk iha. Sin. Se la hatene se nonu governu sei hakarak implementa lalais karik, ne'e bazeia de'it ba iha diretrizes ou despaxu ne'e, ho ne'e labele. Presiza lei. Depois, espesialista sira bele klarifika buat ruma tan, Deputadu, signifika presiza lei komplementár balun tan atu bele komplementa lei sira ne'ebé mak. Ida importante ne'e, lei komplementár importante ne'e mak lei ne'ebé atu kria, atu uza lori kria ne'e. Portantu, Ministériu Administrasaun Estatál, bazeia iha lei ne'e, nia bele kria komisaun instaladora, por ezemplu. Sin. Por ezemplu, ministru la'ós tun diretamente ba organiza eleisaun, não pode ser. Depois administradór sira ne'ebé agora ne'e, sira ne'e administradores. Sira la'ós, la iha kompeténsias do podér lokál. Entaun, sé mak atu bele organiza prosesu ne'e, entaun tenke ser iha órgaun ida ne'ebé kria por lei. Hanesan daudaun uluk ita harii be Oekusi ne'e. Sin, sin. Oekusi ne'e, ne'e harii ho lei. Agora, depois iha lei ne'e, ita mós ko'alia nia kompeténsia balu ne'ebá, nia mós iha ezije tan narsida ka regras komplementares ruma. I munisipais sira mós hanesan. Ne'ebé ita iha kondisoens, instrumentu jurídiku, só ke presiza ita atu instala, presiza. Ikusliu, observasaun ne'ebé ha'u foti ne'e, iha atrazu ba instalasaun ne'e ha'u haree hanesan iha tendénsia atu halo favoritizmu polítiku, tanba ne'e maka dada, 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 dada ne'e karik. Ne'e ha'u-nia, narsida ka observasoens polítikas ne'ebé introdutóriu kona-ba tansá maka to'o agora seidauk. Porque ita-nia rekursus umanus, rekursus umanus ohin loron ita bele rejistu katak munisípiu hotu-hotu ne'e iha rekursus atu bele asegura. Maibé presiza mós formasaun. Presiza formasaun para sira bele asume responsabilidade hanesan órgaun, hanesan governu lokál nian. Portantu, ida-ne'e mós, sé mak presiza kria kondisaun ne'e, é kapasidade, kompeténsias administrativas governu sentrál, tenke prepara kondisaun ne'e. Ida-ne'e mós ita ladún nota katak governu atu prepara halo. Derrepente mak ita husik tun ba, narsida ka ema tama iha eleisaun, ita la kria kondisaun sira-ne'e, ema hotu-hotu partisipa, i depois demokrasia ne'e hatene ona ne'e. Rezultadu bele kualitativu di'ak, bele mós kuantitativu negativu. Ne'ebé rezultadu eleisaun ne'e iha munisípiu, portantu, iha konkorrénsia nia laran, ema liberdade ne'e, sidadaun hotu-hotu hakarak ba konkorre, partidu polítiku ne'e ba konkorre, atu sai deputadu, atu sai be prezidente Kámara, ho nia vise karik, sekretáriu ne'e hotu, mas konkorre. Mas tenke ser ita, governu sentrál tenke prepara kondisoens. Ida-ne'e. Oke, signifika rekursus umanus, kontinua. Ha'u ba iha akadémiku. Oinsá akadémiku nia observasaun haree ba iha servisu governu nian, liga ba preparativu sira atu simu implementasaun podér lokál ne'e karik? Sin, kuandu ita aplika ona desentralizasaun ou podér lokál, fatór importante rua mak tenke haree. Primeiru, rekursus ne'ebé mak naturais, ne'ebé mak kada distritu. Segundu, rekursus umanus. Agora, kona-ba rekursus rua ne'e, agora rekursus umanus ne'e ladún iha problema. Rekursus naturais ne'e depende. Munisípiu hotu-hotu la hanesan, maibé ita bele esplora husi ne'ebé mak parte uluk, porque Problema prinsipál mak atrazu. Atrazu ne'e kleur ona ne'e, loloos ko'alia barak, semináriu, buat hotu bele halo hotu ona, maibé nunka aplika. Entaun, tan sira la aplika, tanba lei implementadora la iha, Konstituisaun klaru katak fó ona 71, 72, podér kintu, divizaun territoriál, buat sira loos hotu ona. Agora, operasaun ne'e tenke presiza lei. Lei ne'e mak ohin distintu, ohin deputadu sita balu-balu, no balu. Mas lei sira-ne'e balu bele ho dekretu-lei de'it. Sin. Por ezemplu, tributáriu sira-ne'e, taxa sira-ne'e. Tanba ne'e tenke iha desentralizasaun nia filosofia mak ne'e. Primeiru, partisipasaun ba povu nian ne'e. Fó kbiit para nia bele halo planu dezenvolvimentu iha nia lokál. Jadi, la'ós sentrál mak hatún de'it, maibé planu ne'e mai husi lokál, ne'e ke munisípiu. Segundu, kestaun de sira rasik tenke buka orsamentu. Kuandu sira la to'o, entaun ne'e mak sentrál labele apoia. Sentrál para prinsípiu ne'e monitoring de'it. Ne'e kalau ita ko'alia loloos be podér lokál murni ne'e mak ne'e. Só ke tenke kria kondisoens antes de tama iha desentralizasaun. Ne'e mak lei. Lei. Lei ohin barbarak temi lei tributáriu, lei eleitorál, lei para atu deside administradór munisípiu, lei tributáriu sira-ne'e. Ida-ne'e mak to'o agora, hanesan ami akadémiku haree ne'e, seidauk órgaun soberania sira, seidauk kompleta. Entaun, nia efeitu ne'e seidauk, atrazu. Entaun, ita haree, demokrasia ne'e kan, ita labele sentralizmu, ne'e la reflete demokrasia. Ita tenke halo desentralizasaun podér, porque Konstituisaun ne'e kan ita iha eleisoens lejizlativas, eleisoens prezidensiais, tenke eleisoens podér lokál, ho mós eleisoens do suku. Tolu ne'e la'o tiha ona, hela de'it eleisaun podér lokál ne'e mak la iha. Sin. Entaun podér ne'e atu hetan ne'e tenke iha eleisaun para bele povu hodi menentukan, hodi determina sé mak bele sai vensedór para dukung. Ai ne'e mak podér lokál ne'e la iha. Entaun, ita ukun an ne'e 20 anos ona. Liu duas décadas, ne'e? Husi 2002 to'o 2022, agora 2025. Ne'e la iha razaun para ita atu atraza. Liuliu ba órgaun soberanu sira ne'ebé mak kaer ukun, governu tenke hola inisiativa, parlamentu tenke apoia, para hodi kria lei, tanba atu aplikasaun, implementasaun ne'e kan presiza orsamentu. Orsamentu ba Estadu, pratikamente ba Estadu ne'e la'ós problema boot, tanba ita osan iha la. Mas aplikasaun ne'e tenke tuir regra. Regras ne'e mak to'o agora seidauk kompleta, ne'e la hatene iha. Husi novu, oitavu governu, ko'alia barak duni, atu aplika, i parese ke aplika tiha, mas seidauk to'o sempurna. Mai iha novu governu, mas promete ona agora, ita haree katak 2 anos la aplika, maibé hela tinan tolu ne'e, sei iha tempu para bele aplika polítika de podér lokál ne'e iha munisípiu hotu-hotu. Se balu la komesa, entaun balu daudaun. Mas ne'e kan fazeada kala. Sin. Balu mak kondisaun ne'e fó ona, ne'e aspetu refleksu demokrasia mak ne'e. Fó ona, por ezemplu, sira ida ne'ebé mak piadas Maliana, Baucau, sira-nia kualidade ona, bele ita, bele to'o tempu mak atu bele fó uluk sira. Balu depois fó kedua. Ne'ebé tenke komesa. Ita ko'alia de'it, ita workshop de'it, ne'e labele. Ita tenke hahú ona. Depois maka ita halo kompleta. Mas bem tenke la'o. Ida-ne'e mak talvés hanesan ami nu'udar akadémiku ne'e, ami la haree katak ne'e, se ita hanesan ne'ebé. Entaun ita desentralizasaun ne'e ita ko'alia mak diskute de'it, la impoin ida. Tenke aplika ona. Se lei podér iha lokál iha ona, hela taxas ne'e, governu bele aprova, aprova de'it ona, tanba ne'e balu dekretu-lei de'it kala. Entaun, ida-ne'e mak talvés ha'u sujere ba órgaun soberanu sira, liuliu governu ho lejizladór, Parlamentu Nasionál, para bele hola inisiativa ida forte para, prontu, hela governu ne'e hela tinan tolu. Pelumenus, belun, ou antes de termina tinan tolu ne'e, komesa daudaun munisípius balu ona para bele, ita bele haree katak. Depois, prontu, aban-bainrua mai désimu governu komesa, bele kontinua de'it, kontinua de'it. Signifika parte akadémiku nia haree presiza duni atu halai ita-nia podér ne'e ba kraik. Sin. Ita hein katak governu, nonu governu agora mós fó prioridade maka'as atu aselera, tuir planu katak iha 2027 ita sei hanesan ohin doutór dehan, sei fazeada mós eleisaun Kámara Munisipál ba munisípiu sira ne'ebé maka, sin, prepara ona kondisaun mínimu. Kondisaun. Ha'u ba iha señór deputadu. Ita ohin ko'alia barak ona kona-ba lei sira ne'ebé maka órgaun lejizladór halo ona hanesan lei desentralizasaun administrasaun podér lokál, lei finansas munisipál, divizaun administrativa, Tuir ita-nia haree mais ou menus kondisaun saida de'it maka governu presiza halo para implementa lei sira-ne'e, liuliu ita tama ba podér lokál? Primeiru tenke prepara terrenu para ezersísiu do podér, infraestrutura, ne'e ka lae? Profisionais administrasaun públika. Sin. Depois, tanba podér lokál la'ós presiza de'it ema polítiku. Sin. Presiza mós jurista sira, presiza ekonomista, presiza edukadores, por ezemplu. Tanba orsida podér sira sentrál balu sei tun hotu ba kraik. Entaun, primeira koiza ke ne'e ha'u konsidera be kestaun preliminares atu kria ne'e, kuandu governu halo ona be lei ou parlamentu kona-ba be lei da kriasaun ne'e. Entaun, molok to'o iha ne'ebá, governu tenke prepara kondisoens be polítikas, administrativas e ekonómikas e jurídikas. Liga ba rekursus umanus i rekursus materiais. Ida-ne'e. Porque labele fó de'it sein iha kondisoens be preliminares. I ne'e responsabilidade ba governu, ne'e governu sentrál ninia, ne'e saida ka, kompeténsia. Depois, segundu, tenke kria komisaun instaladora. I komisaun instaladora ne'e tenke kria ho lei. Para sira klasifika be munisípiu sira. La'ós ita be halo polítika de'it, dehan katak Dili bele ona, Baucau bele ona, mas lei ida ne'ebé mak dehan ne'e bele ona. Tenke ser define iha lei. Kategorias ou klasifikasoens sira ho kritérius de saida ka, ne'ebé nia atu preenxe ne'e, ne'e tenke ser ho lei ne'e. La'ós uza fali lei do podér lokál e desentralizasaun do podér. Ne'e kompeténsia ne'ebé atribui ba podér lokál ne'ebé moris ona. Sin. Ne'e ka lae? Portantu, iha kondisoens rua ne'e. I funsionáriu sira ne'ebé aban-bainrua servisu iha podér governu lokál, ne'e mós bele regula iha lei ne'e, portantu, funsionáriu nasionál sira ne'ebé iha kapasidade jurídika, ekonómika ne'e, bele halo, ne'e saida ka, mutasi ne'e, ba periodikamente, hodi prepara kondisoens suplementares kuandu munisípiu ne'e moris ona. Ne'ebé situasaun ne'e ha'u seidauk haree ne'e. Iha kraik hakarak atu lalais ona. Tanba sira, ita konfia katak sira bele. Mas em termos de administrasaun, governu tenke kria kondisoens sira-ne'e para klasifika rekursus umanus, rekursus naturais, ne'ebé ke atu entrega ba podér lokál jere ne'e. Sin. Entaun, governu sentrál tenke prepara ida-ne'e. Publikamente, munisípiu ne'ebé prontu atu simu, nia tenke hatene katak nia bele simu. La'ós hanesan ita bá husu iha sira kraik ne'e, imi bele, imi prontu ona atu simu, ami prontu ona, mas justu, imi esplika took prontu em que sentido, la hatene esplika. Imi prontu atu simu podér lokál, ami prontu ona, mas prontu oinsá, esplika took. Entaun, ida-ne'e ne'e kompeténsia governu sentrál atu prepara kondisoens ba ida-ne'e. Ita liga ba ita-nia situasaun iha governu sentrál de'it mós, ohin loron ita haree hanesan ita atu komprende situasaun ne'e difisil uitoan ne'e. Entaun, ida-ne'e mós fó prejuízu ba ita-nia governu sentrál atu prepara mós kondisoens ba wainhira ita atu instala be governu lokál ne'e. Ida-ne'e. Ne'ebé pré-kondisoens sira-ne'e lei iha ona, mas tenke ser, atu implementa, tenke ser kria kondisoens sira ne'ebé ohin ha'u sita ne'e. Ita fiar katak sira simu ne'e sira hala'o ona. Ne'ebé atu julga ema ne'e bele ka labele, fó lai ba, loos ka lae? Fó tiha ba nia hala'o lai servisu ne'e. Oh, nia la, sira labele, entaun cabut. Mas liuliu governu sentrál tenke identifika ne'e, sá problema mak nia tenke prepara, rezolve uluk antes de instala, ne'e sira podér. Porque labele depois kria tiha, mosu problema, depois governu sentrál Foti liman, ne'e labele. Tanba liga ho rekursus minerais, rekursus naturais, ne'ebé ke munisípiu sira ida-idak iha ne'e, iha lei podér lokál ne'e regula ona. Porsentajen hira mak ba lokál, porsentajen hira mak mai sentrál, ne'e iha lei do podér lokál, distribuisaun administrativa ne'e regula hotu ona. I lei das finansas munisipais mós regula kondisoens ne'e relasiona ho kompeténsias governu sentrál. Entaun, konjuga materiál sira-ne'e ne'e hodi prepara pré-kondisoens, ou bolu dehan kondisoens preliminares para bele instala o podér lokál, para lei ne'ebé atribui kompeténsias ne'e sira bele implementa. Porque orsida iha governu lokál ne'e sira iha Asembleia Munisipál, sira iha Kámara Munisipál. Portantu, iha Kámara ne'e iha prezidente ho vise-prezidente ho nia sekretariadu sira ne'e kala. Sira ne'e hanesan ezekutivu. Depois iha Parlamentu lokál ne'e, partidu polítiku sira mós orsida aprezenta sira-nia kandidatu ba sai deputadu ne'e kala. Entaun sira-nia estatutu ne'e ne'e la'ós iha fali be deputadu ho ministru sira sentrál nia okos, sira level hanesan tanba mesak be governantes ida iha sentrál, mas ida iha lokál. Portantu, lei fó kompeténsias ne'e, grau ne'e, la iha diferensas boot. Tanba ne'e maka molok atu to'o iha ne'ebá ne'e, governu ida responsavel para atu instala ne'e, nia tenke prepara didi'ak kondisoens preliminares. Signifika prepara kondisaun mínima atu implementa podér lokál. Ha'u ba iha akadémiku, oinsá akadémiku nia haree, tanba iha lei mós ezije, presiza kondisaun mínima atu simu podér lokál. Em termos rekursu umanu, administrasaun, infraestrutura, organiza sidade, inklui setór ekonomia. Mais ou menus, observasaun akademia nia haree kona-ba kondisaun mínima sira munisípiu sira oinsá? Sabe, ha'u rona, tuir ha'u-nia observasaun, em termos akadémiku, iha munisípius balu komesa organiza an ona, ne'e? Prinsipalmente sira intelektuál, intelektuál hanesan. Ezemplu mak ne'e, munisípiu Bobonaro, munisípiu Ainaro, sira halo hanesan konsolidasaun. Atu halo nu'usá para sira prontu para simu, se no kazu governu sentrál fó podér. Liuliu sira buka rekursus rekursus umanus. Portantu, ne'e meiu ida, meiu ida. No dia em que governu sentrál hatún, sira prontu ona. Kestaun de infraestrutura, ha'u sente mós la'ós problema boot, tanba sira prontu para atu bele fó fatin ne'ebé mak atu bele hahú ho, porque prinsipál liu mak ne'e, Asembleia Munisipál ho Kámara Munisipál. Kámara Munisipál. Rua ne'e mak importante, porque nanti, ida ba hanesan ohin Asembleia Lokál ne'e, ia tenke infraestrutura para reprezentante, se eleisaun lokál katak reprezentante partidu sira bele bá tuur. Agora, Kámara Munisipál ne'e para ezekutivu sira bele hala'o. Ne'ebé rata-rata tuir ha'u-nia observasaun ne'e sira halo ne'e la'ós problema ida, infraestrutura. Para hahú ho edifísiu rua ne'e de'it, ne'e la iha. Kala iha tan. Maibé sira-nia problema mak ne'e, seriedade governu sentrál atu hatún ba sira ka lae. Tanba sira dispostu. Agora, kondisaun mak ne'e. Governu sentrál, governu agora, ita bele komentáriu agora, governu nonu ne'e, tinan rua ona. Maibé sira mós iha ona komitmen katak atu pelumenus sira komesa hahú tinan oin, segundu saida mak informasaun mak fontes ami hatete ne'e mak ne'e. Tinan oin atu bele hahú balu ona, i munisípiu ne'ebé mak iha kondisaun ne'e bele hahú. Depois sira fazeadamente sira bele. Ne'e polítika ida di'ak. Polítika ida para ita sai husi dependénsia munisípiu nian ba sentrál. Sin. Tanba osan aloka barak ne'e ba liu ministériu, ministériu. Por ezemplu, agrikultura. Ita tau Ministériu Agrikultura, maibé loloos ne'e fó ona ba sira ida lokál ne'e, para sira bele dezenvolve agrikultura konforme sira-nia kapasidade rasik. Natureza ne'ebé mak sira iha. Ne'e. Agora ita halo hanesan sentrál de'it, depois halo ka ba, ladún. Entaun, ida-ne'e mós fatór ida, katak agora ministériu hotu-hotu ne'e okupa liu fali orsamentu ne'e boot fali iha sentrál duké ba lokál. Se iha ona podér lokál desentralizasaun ona, regra sira la'o normál ona, orsamentu ne'e diretamente ba kraik. Tanba ita ko'alia ona dezenvolvimentu ne'e, ko'alia orsamentu. Agora, ita ema ne'ebé mak atu jere ne'e, ita ko'alia rekursus umanus. Kondisaun fízika maka infraestrutura. Buat sira-ne'e ita haree katak la'ós problema ona. Sin. La'ós problema. Agora kestaun é seriedade governu hatún, fó konfiansa hatún ka lae. Agora, de serteza ke tun malu labele di'ak 100%, ne'e? Tun ohin di'ak ka labele. Maibé, ita hadi'a, na medida ke kuandu hato'o interese fó podér ba sira, depois governu sentrál monitor i hadi'a. Dezenvolvimentu kan ita la'o hanesan ne'e. Ne'e maka korajen de agora ita ko'alia ba nonu ne'e, ne'e. Hanesan ohin señór distintu deputadu hatete katak lei barbarak iha ona, hela de'it mais ou menus lei ida mak ne'e kona prosedimentu ne'e, ohin mungkin balu bele ho dekretu-lei de'it, Konsellu Ministru bele deside. Para tinan oin ne'e, promesa ida ne'ebé mak konforme ha'u rona, ha'u observasaun akadémika ha'u rona ne'e, dehan governu atu fó ona konfiansa iha tinan oin. Entaun ita hein. Ne'e, ita hein buat ida ke di'ak para polítika da demokratizasaun do podér ne'e bele tun to'o kraik. Se ba oin ona prontu, hala'o, hanoin rasik mak hala'o eleisaun lokál. Para sira ne'ebé mak bele hetan reprezentante, hodi bele hili sira-nia. Depois, ida maioria parese ke asembleia, ne'e? Asembleia bele deside sira-nia be administradór lokál, ne'e? Ne'e tenke la'o ne'e prosesu normál, demokrátiku, ne'e? Ne'ebé prontu, ita orsamentu governu sentrál dehan la iha problema. Ok, realokasaun de orsamentu ba podér ne'e bele hahú, ida-ne'e mak ita espera hela, ita hakarak governu ida ne'ebé de'it, yang penting bele halo demokratizasaun de podér ba lokál ona, halo ona eleisaun lokál ona, ne'e quer dizer ita manifesta demokrasia ne'e mak ne'e. Podér ne'e, dezenvolvimentu kan mai husi kraik, planu dezenvolvimentu. Tanba munisípiu iha territóriu, hanesan dezenvolvimentu, sira maka Dili, por ezemplu, la'ós governu sentrál, Dili ne'e munisípiu Dili. Aileu, munisípiu Aileu. Ne'e sira-ne'e mak kuandu dehan dezenvolvimentu sira-ne'e kuandu terjun ona partisipasaun do povu ne'e iha ona planu, depois atuasaun. Entaun, por ezemplu, iha Aileu, nia mak hatene ponte hira nia presiza. Eskola hira nia presiza. Entaun planu nia mak halo. Entaun, ha'u mós sira iha badinas atu buka pajak ne'e, orsamentu adisionál ba sira, governu sentrál apoia de'it. Mas sira mak iha tenke terjun hela hanoin, presiza dezenvolvimentu halo nu'usá, estrada ne'e loke husi ne'ebé, prioridade husi ne'ebé. Ne'e na'in mak sira, la'ós ita sentrál. Se ita sentrál ne'e fasilita de'it. Ne'e prontu. Ne'e hanesan opiniaun akadémiku, ha'u haree katak di'ak liu ita aselera ona. Dalan mak ne'e. Tanba atu aselera, aselerasaun de dezenvolvimentu, ne'e tenke iha desentralizasaun ho podér lokál, ne'e mak tanba pembangunan territóriu, povu ne'e sira mak iha. Ita sentrál ne'e administra de'it, kontrola de'it, monitoring de'it. Ida, liuliu ita kaer osan kapitál tanba tuir regra kan, buat ida ne'ebé hanesan petróleu, buat sira-ne'e estadu mak organiza hela. Entaun sentrál osan iha de'it. Maibé dezenvolvimentu, ita bele fó prioridade ba kraik halo planu, depois sentrál apoia. Nah, ne'e maka ha'u haree katak tempu de aselerasaun sei tinan oin tuir ami hanoin, ami rona husi monitoring informasaun sira-ne'e, dehan sei tinan oin ho seriedade duni, prontu, ida-ne'e quer dizer ke ita to'o ona susesu ida. Tanba sein regras, ne'e problema halai ne'e halai ba regras. Parlamentu ho governu la servisu hamutuk, la iha ona regra operasionál, ita hakarak de'it tinan oin, mas tenke kompleta buat sira-ne'e, tinan ida laran tenke kompleta lei barak, maioria halo tiha ona, hela de'it mak balu, regras prosedimentu sira-ne'e balu, mas ne'e kalau seriedade ne'e bele aprova, ne'e, ona ida-ne'e mak ita tenke, hotu tenke seriedade. Ne'e konkluzaun mak ne'e. Signifika akadémiku nia haree presiza duni halai podér lokál ne'e tanba esénsia tebes atu lori dezenvolvimentu besik ba povu, hanesan ita ko'alia. Ezatamente. Mas ha'u koloka entaun kona-ba, ita ko'alia kona-ba desentralizasaun, pilár importante mós iha administrasaun públika. Hanesan iha artigu 5 ko'alia kona-ba desentralizasaun katak Estadu respeita ita-nia organizasaun rai-laran kona-ba prinsípiu atu fahe kbiit administrasaun públika nian. Oinsá bele fahe kbiit ne'e ho loloos, ita-nia haree oinsá? Olha, ita kuandu rai ne'e ki'ik, munisípiu ita bele halo mapa pesoál. Munisípiu hotu-hotu balu iha populasaun barak, balu uitoan. Entaun, funsaun públika ne'e kan sentrál. Ita labele funsionáriu iha daerah lain, porque la iha kapasidade. Maibé ita funsionáriu ne'e ita bele sentralizmu, tapi ita halo destaka. Se, por ezemplu, depende rekizitu. Se munisípiu, por ezemplu, Likisá, nia labele han funsionáriu boot liu, por ezemplu, ho Baucau. Tanba, primeiru de populasaun, jumlah populasaun, nesesidade de atendimentu. Ne'e buat kestaun téknika, na verdade. Funsaun públika tenke servisu maka'as. Aban-bainrua ba oin, kuandu ita maka'as ne'e, ita ne'e públika, iha ona bele iha funsionáriu lokál. Desde ke lokál iha ona orsa sufisiente para rekruta, bele. Mas por enkuantu ita servisu ne'ebé mak ita iha ne'e utiliza funsionáriu, funsaun públika mak sei konsentra. Ita labele desentraliza funsaun públika ba sira halo rekrutamentu lokál, labele tanba kestaun de orsamentu. Kuandu orsamentu iha ona, buat hotu ita bele desentraliza. Ne'e teorikamente bele desentraliza. Kecuali tribunál mak labele desentraliza. Negósiu estranjeiru mak labele desentraliza. Ho Forsa Defeza Nasionál labele desentraliza. Ne'e tenke sob komandu de sentrál. Restu ne'e bele desentraliza. Buat Ministériu Agrikultura, Sosiál, buat sira ne'e bele desentraliza. Tuir teoria ne'e, tolu ne'e mak labele. Luar negeri, defeza, ho tribunál. Ne'e tenke kontrola husi sentrál. Ne'e atu ba ne'ebé de'it, ne'e, konforme teoria barak ita aprende hoje, desentralizasaun modelu barak-barak ne'e, tolu ne'e mak labele. Restu ne'e bele desentraliza. Funsionáriu públiku aban-bainrua, podér lokál, por ezemplu, Suai, iha minerais barak, Viqueque, iha gás barak. Sira iha ona PAD ne'e boot, sira ba, lei bele obriga, autoriza para sira halo rekrutamentu lokál. Ke servisu, se rekruta Viqueque, servisu Viqueque de'it. Se iha Suai, Suai de'it, labele ba fali munisípiu seluk. Tanba munisípiu ne'ebá rekruta para nesesidade munisípiu ne'ebá, munisípiu seluk nia nesesidade munisípiu seluk ona. Mas ne'e, kuandu aban-bainrua ita ona haree katak PAD husi munisípiu boot barak, bele rekruta. La iha problema. Tanba ne'e sei kaitan ho desentralizasaun. Agora, fora ne'e, tolu ne'e mak labele. EPTL tenke ida, negósiu, relasoens internasionais tenke husi sentrál, ida ba tribunál ne'e sentrál, to'o daerah, ne'e nia estrutura ne'e ketak. Labele desentraliza. Di'ak, ha'u ba deputadu, hanesan lejizladór, no mós hanesan prezidente Komisaun A trata asuntu justisa konstitusionál sesante iha lejizlatura dalima, ne'ebé mak envolve direta mós iha prosesu elaborasaun lei sira, hanesan lei númeru 23/2021, 10 novembru, Lei Podér Lokál no Desentralizasaun Administrativa. Karik ita bele esplika uitoan hodi públiku akompaña liután, liuliu kona-ba, ita ko'alia kona-ba Asembleia Munisipál nu'udar órgaun deliberativu munisípiu, eleitu husi sufrájiu universál, diretu, sekretu no periódiku husi sidadaun rejistradu iha área munisípiu, tuir sistema reprezentasaun proporsionál. Nu'udar lejizladór ita bele esplika took prosesu ida-ne'e para públiku mós bele hatene kona-ba ida-ne'e. Tá bem. Tuir loloos ne'ebé, em termos de prosesuál, ne'e? Sin. Oitavu governu prepara tiha ona kondisaun balu. Só ke mandatu hotu tiha la konsege implementa, ne'e? I ha'u hein katak nonu governu bele kontinua pré-kondisoens sira ne'ebé oitavu governu prepara hela para atu asegura desentralizasaun. Liuliu liga ba rekursus umanus, ne'e. Iha administrasaun públika, funsaun públika ne'e rejime ida. Portantu, ne'e tenke book ho kautela, ne'e. Ne'e, tuir nesesidade administrativu, iha kada munisípiu, ida-idak ho ninia karakterístikas espesífikus relasiona ho funsionamentu be administrasaun públika, ne'e. Ne'ebé nesesidade sira-ne'e, depois uza. Mas kestaun sensitivu ida mós iha podér lokál ne'ebé agora atu uza ne'e mak ida finansas ne'e. Finansas ne'e, lei bele fó kompeténsias ba sira, mas nafatin iha, não sei, relasaun ho finansas sentrál. Para labele baralla be, não sei, reseitas do Estadu, ne'e. Ne'ebé tinan-tinan, kuandu munisípiu moris ona, ninia seksaun finansas ho planeamentu ne'e prepara sira-ninia kestaun polítikas i jurídikus iha planu dezenvolvimentu be munisipais ne'e tenke aprezenta mai iha governu sentrál ne'e antes de Orsamentu Jerál do Estadu entra em, proposta be OJE tama iha Parlamentu, portantu, fulan ida antes ou fulan rua antes. Ne'e, portantu, kondisoens ida ne'ebé ke munisípiu sira aban-bainrua moris karik tenke tau em konsiderasaun ida liga ba funsaun públika, finansas be munisipais ninian, ho planeamentu munisipais ninian. Ne'ebé sira iha kondisoens ne'ebé lei ne'e fó ba finansas ninian, ba administrasaun públika, liuliu ba, sira ka prezidente Kámara ho Asembleia Munisipál. Porque orsida prezidente Kámara, depois de rona tiha ninia konsellu munisipais, ne'ebé konsellu munisipál sira ne'ebé mai husi suku, reprezentante husi suku sira, sosiedade sivíl, veteranu sira ne'ebé kompoin be konsellu munisipál ne'e fó tiha ona sira-nia hanoin hotu. I prezidente munisipál ho ninia ekipa administrasaun elabora ona be planu ho orsamentu sira-ne'e fó ba aprovasaun, husu aprovasaun iha asembleia ne'e. Entaun asembleia aprova, depois sira husu mai governu sentrál atu konsidera, balu bele konsidera hotu, bele mós konsidera balu ne'e. Ne'e kondisoens ida ne'ebé ke munisípiu sira tenke iha ona preparasaun ba ida-ne'e, kuandu sira moris ona hanesan podér lokál. Segundu, liga ba órgaun ne'e rasik. Sin, órgaun. Primeiru, nu'udar saida ka, prezidente Kámara ho ninia adjuntu ne'e eleitu diretu por pakote. Tuir lei ne'e. Ha'u lalika mensiona artigu ida ne'ebé, ne'ebé, orsida leitór sira bá lee de'it. Ninia pensamentu mak ne'e, prezidente Kámara ho ninia adjuntu ne'e eleitu em pakote. Sidadaun grupu ida bele aprezenta kandidatu, bele mós partidu polítiku aprezenta nia kandidatu. Sin, partidu polítiku ou koligasoens entre partidus polítikus aprezenta kandidatu, ou grupu dos sidadãos, tuir regras ne'ebé lei fó, sira dentro do prazo 30 dias aprezenta kandidatu, depois komisaun instaladora ne'e, ne'ebé kria instrumentu ba prosedimentus ba hodi halo, nu'udar saida, eleisaun ne'e, aplika lei eleitorál munisipál. Entaun, prosesa ne'e, halo kalendáriu, depois iha períodu de kampaña karik, sira prepara hotu. Depois mai eleisaun. Depois de manán tiha, manán tiha mak foin be nu'udar saida ka prezidente Kámara eleitu ne'e hili nomeia ninia sekretárius diretores jerais sira para atu asegura administrasaun podér lokál. Depois iha eleisaun ida fali ba Asembleia Munisipál. Munisipál. Ne'e hili ketak, portantu, iha eleisaun ne'e iha boletin rua ne'e, ida ba munisipál, prezidente Kámara ninian, ho nia adjuntu, ida ba deputadu sira. Portantu, deputadu sira entre 15, 13, 13 to'o 21. Tuir proporsaun populasaun ne'e. Populasaun. Por ezemplu, Dili ne'e, Dili, por ezemplu, Dili atu hetan deputadu iha munisípiu Dili ne'e, 21 kadeiras, entre 19 e 21 ne'e Dili hetan. Ataúro másimu 13. Tanba nia espesiál, se nia mak tama ona ba munisípiu karik, podér lokál mós iha karik, mais ou menus nia hetan 13. Tanba lei ne'e fó husu mínimu 13, másimu nu'udar saida ka 21. Portantu, munisípiu sira, Baucau, por ezemplu, bele hetan 15, 17. Depende iha eleitorál ne'e hira, depois sira tékniku sira hatene, sira klasifika para tama ba iha eleisaun ne'e hili ema na'in hira. Entaun partidu polítiku sira, por ezemplu, se Dili maka identifika katak nia bele eleitu 17, 21 deputadus. Entaun partidu polítiku sira aprezenta lista kandidatu mós tenke ser 21 deputadus. Ne'e ka lae? Ne'ebé 21 deputadus ne'e, ou seja, ba hili, partidu ida bele hetan cinco, partidu ida bele hetan seis, partidu seluk batan karik, koligasaun bele hetan rua de'it karik, entaun tau hamutuk labele liu 21. Ne'e ka lae? Deputadu hanesan Parlamentu Nasionál karik, 65. Mas ne'e ninia prosesu hanesan hotu eleisaun jerál sira ita iha nian? Hanesan hotu, regula ona lei eleitorál ne'e regula hotu ona. Ha'u ko'alia ninia be substánsia de'it. Lalika liu ba to'o iha nia pormenores. Ne'e orsida kestoens téknikas ne'e iha preparasaun sira sei bele esplika ne'e. Entaun iha eleisaun podér lokál, ba asembleia be munisipais ne'e, partidu polítiku sira mak aprezenta. Independente la iha. Independente só ba de'it prezidente Kámara. Ne'e ida eleisaun ketak-ketak ka, ida eleisaun Asembleia Munisipál. Bele halo loron ida de'it, bele halo loron ida de'it. Tanba ne'e mak prosedimentus eleitorál ne'e, orsida iha norma ida atu orienta ne'e mak lei eleitorál ne'e. Se nia husu tan katak atu aprezenta kestoens téknikas, entaun governu sentrál ho komisaun instaladora ne'e mak tenke prepara kondisoens ne'e, rona mós be STAE ne'e, STAE. STAE sei terlibat maka'as ne'e. Prepara kondisoens téknikas para halo eleisaun ba prezidente Kámara ho Asembleia Munisipál. Entaun, sira na'in-rua, i bele hili loron ida de'it. Loron ida de'it. Urna ketak-ketak. Ne'ebé sira, ha'u ta'uk ses tiha be hanesan munisipál, Kámara nian, prezidente nian, ita konsentra iha deputadu sira be munisipais ne'e. Entaun, deputadu sira munisipais ne'e, depois de sira eleitu karik, sira konstitui, sira hili sira-nia prezidente ida. Prezidente Asembleia ne'e. Asembleia Munisipál. Sira-nia funsaun ne'e para aprova planu be munisipál, antes haruka mai governu sentrál atu hatama iha orsamentu. Depois aprova rejimentus ne'ebé atu regula kestoens polítikas i ekonómikas iha munisípiu laran ne'e. Mai husi, proposta mai husi prezidente Kámara. Portantu, sira-nia be, sira funsaun prinsipál mak ida-ne'e. Depois, prezidente Kámara mós tenke rona, molok halo buat hotu, tenke rona ninia konsellu munisipál. Ne'ebé ke lei ne'e fó kompeténsias. Por ezemplu, se iha Dili ne'e suku la hatene hira karik. Ha'u foti ezemplu Viqueque, mas ha'u sei lembra. Viqueque iha 35 sukus, por ezemplu. Entaun, xefe suku sira-ne'e tama hotu iha, hanesan konsellu be konsultivu ne'e, são 35, mais veteranus, ida, não sei, organizasaun konfesoens relijiozas sira, ida-ida, depois sosiedade sivíl. Portantu, tau hamutuk konsellu ne'e kala bele, Viqueque ne'e kala bele to'o tiha 41 ida, hanesan depende ne'e, númeru. Juventude mós tama hotu, ninia reprezentante, feto nia reprezentante mós tama, sidadaun ho, não sei, da defisiénsias ne'e. Sin. Sira mós, sira-nia reprezentante tenke iha ne'ebá, iha konsellu be ne'e. Polísia ho F-FDTL lae. Mais ou menus, rona uluk ida-ne'e mak foin sira aprezenta mai, não sei, da prezidente rona tiha, sira formula tiha, hanesan ha'u dehan ne'e mak foin husu aprovasaun ba Asembleia Munisipál, haruka mai Dili atu halo sira. Ne'e, mais agora, estatutu. Ne'e, ohin ne'e kona funsaun ne'e. Estatutu. Estatutu deputadu sira munisipál ne'e level hanesan ho deputadu sira iha, não sei, da sentrál. Tanba sira títulu deputadu hotu. Prezidente Kámara ho ninia vise ne'e level hanesan ministru sira. Ministru sira. Sira-nia vensimentu mós la tun liu ministru. Sin. La sa'e liu ministru ne'e. Deputadu sira munisipál mós hanesan ne'e, vensimentu la tun liu deputadu nasionál, la sa'e liu deputadu nasionál. Portantu, ne'ebé orsida, ida-ne'e mak orsida aumentu despeza ne'e, despeza. Tanba haree iha rekursus be, naran saida, munisipais sira. Entaun, ne'e mak governu sentrál tenke tetu, liuliu iha finansas ne'e, para atu asegura Asembleia ninia, tuir lei ne'ebé atribui kompeténsias ba sira atu halo ne'e. Ne'e kompeténsias tuir Konstituisaun ne'e, governu sentrál mak tenke determina ne'e. Ne'e. Agora, naran saida ka, prezidente Kámara, ida-ne'e sensitivu uitoan. Ninia planu de ezekusaun ho planu orsamentu maka Asembleia la aprova, dala rua ne'e munisípiu cabut ne'e. Tanba ne'e mak tenke prepara didi'ak ne'e. Ema ne'ebé eleitu mós bele. Kuandu la aprova, ne'e destitui. Dala rua tuir mak tenke halo fali eleisaun foun. Portantu, nia la mampu ne'e atu asegura desizoens polítikas, atu jere rekursus sira iha ne'ebá ne'e, tanba nia lakon ona konfiansa iha Asembleia. Ne'ebé situasaun ida-ne'e para labele mosu, iha ne'e lei ne'e fó kompeténsia hotu. Entaun, iha ne'ebá mak tenke ser mosu be jestaun de manobra polítika entre konsellu sira ho asembleia ho naran saida ka prezidente Kámara ho ninia sira-ne'e. Para labele mosu be naran saida ka reprovasaun ne'e ba planu dezenvolvimentu munisipál. Mais ou menus, kompeténsia prezidente Kámara Munisipál ne'e, tuir lei, ita bele esplika uitoan? Ninia kompeténsia mak ohin ha'u dehan. Só nia mesak mak bele aprezenta planu ba asembleia aprova, atu nia haruka mai iha saida. I rona naran saida ka konsellu sira ne'ebé. Saida de'it mak atu hatama ninia planu ne'e konsellu sira mak fó input. Konsellu be munisipál. Tanba suku sira mak hatene atu halo saida, ohin dehan ne'e. Sosiedade sivíl sira mós koñese realidade, hatene atu halo saida. Prioridade saida, saida, ou seja, sira diskute, sira halo hotu tiha, ba tékniku sira elabora iha planu polítiku dezenvolvimentu ho naran saida ka planu despezas i reseitas. I depois mak nia bá, fó ba iha be, naran saida ka Kámara Munisipál. Depois nia kompeténsia ida mak halo nomeasaun ba ema sira ne'ebé atu servisu iha naran saida ka munisipais, Kámara Munisipais. Iha tan kompeténsia seluk tan. Ya, ha'u ba iha doutór Alexander Corte Real. Mais ita-nia komentáriu ba iha sufrájiu universál, ba iha Asembleia Munisipál no Kámara Munisipál. Hanesan ne'e, ita agora tenke akompaña ona evolusaun globál. Fó, por ezemplu, de'it, país CPLP ne'e, ita membru permanente. Sira hotu-hotu hala'o tiha ona podér lokál, menus Timor-Leste. Sin. Padahal ita adezaun ba ne'e mak kleur ona. Apalagi agora ita atu adezaun ba ASEAN. ASEAN ema aplika podér lokál ne'e avansadu maka'as. Timor seidauk hahú. Entaun, ha'u respeita tebes señór Recinto ko'alia sira-ne'e, tanba ne'e kestaun tékniku tenke hala'o. Maibé kestaun de aplikasaun ne'e, para atu ukur ba povu ida ka demokrasia, la demokrasia ne'e, ne'e uza ho buat ida podér lokál hotu. Sin. Kestaun tékniku sira, ohin ne'e kan kestaun halo eleisaun, servisu STAE, servisu CNE nian. Ne'e ita otomatis tenke submete. Maibé ita agora tenke tau ita-nia an iha mundu globál ne'e, ne'e. Ita atu ba ASEAN, ita CPLP. Lalika barak, Austrália Sur ne'e mak fó apoiu desentralizasaun maka'as ba ita. Ne'e kan sira preokupa ita-nia demokratizasaun do podér labele sentralizadu. Sin. Ne'e mak orsamentu sira, Austrália mak fó barak liu. Ita haree estatístika. Ne'e katak sira, ne'e katak ema atu inisiativa ita para ita terjun ona buat ida labele sentralizmu. Entaun, ita ba, apalagi ita ba ASEAN. ASEAN ne'e desentralizasaun ne'e ema avansadu maka'as. Ne'ebé ha'u haree katak respeitu tebes. Ita di sin sira ko'alia ne'e. Agora ha'u rona mós hanesan governu nonu ne'e hola inisiativa para atu halo ona hanesan koordenasaun téknika ho munisípiu sira-ne'e, reuniaun ne'e di'ak, ho hanoin ida katak ita aselera ona, no mínimu tinan oin ne'e tenke aplika ona balu-balu. Aplika ona be, buat ne'e kan fazeada ne'e, munisípiu balu preparadu ne'e ita aplika ona, ita aplika. Ita preokupasaun ne'e ba fali hanesan ne'e, hanesan akadémiku ne'e. Ita labele hanesan moris izoladu fali. Tanba ita tama iha globál ne'e ona, ita CPLP, ita ASEAN, ita rejionál ne'e, Austrália, Nova Zelándia ne'e apoia maka'as. Agora ita 20 anos de independénsia ona, ita tenke komesa hahú ona. Start uluk. Start uluk ba mak, prontu, kuandu falla ona, ou falla, ou falta, ita kompleta. Mas buat ne'e la'o, hanesan Brazíl dehan, começando, depois concluindo. Ita komesa ba mak saida, konklui ne'e. Oh, ne'e kudu. Mas ita hahú. Ita la hahú, ita ko'alia, ita ko'alia, ne'e. Ita sente katak ita hanesan atu bosok fali povu. Fó esperansa hela, harapan hela, bainhira. Se ema hein tiha ona, mas bainhira ita lori tun ba. Ida-ne'e. Ne'e, ha'u ko'alia hanesan akadémiku, ha'u la apoia saida-saida, mas agora ha'u sujere para tinan oin ne'e, mais ou menos ne'e, ita bele tama ona iha asaun aplikativu para ema sente dehan katak fazeadamente, ne'e? Ha'u dehan ne'e fazeadamente. Ho respeitu ba ohin esplikasaun sira señór deputadu nian. Ida ne'ebé Kámara sira-ne'e ba reprezentativu kan depende populasaun. Se mais Dili ne'e mungkin ba 25. Tapi Likisá, Aileu, nia labele 25, nia másimu 13, 12, tanba populasaun ki'ik. Populasaun boot mak ne'e, ó haree maka Baucau, Ermera, Ermera. Bobonaro, sira-ne'e boot. Suai ho Viqueque. Sira mak boot, Ainaro sira mak ladún boot. Same. Entaun, buat tékniku sira-ne'e ita labele ko'alia de tal forma ke nia seolah-olah atraza fali. Ne'e falla, ne'e durante ne'e falla. Tékniku ne'e, órgaun soberanu sira bele halo aprova ba, governu tama, porque governu importante mak ne'e, tanba nia mak kaer osan, osan nia mak kaer. Ne'e ita ko'alia, ko'alia, mas osan la iha hanesan de'it. Nia tenke respeitu ba ida-ne'e. Di'ak. Ne'ebé governu dehan hahú ona, ita hahú ona. Ne'e. Di'ak, ha'u bá iha deputadu, ita haree iha lei númeru 23/2021, artigu 51, ko'alia kona-ba kompozisaun Asembleia Munisipál. Kompostu husi membru 16, hanesan ohin deputadu ko'alia, iha munisípiu ne'ebé ho eleitór resenseadu rihun lima ba leten. 150, ba membru 17, iha munisípiu ne'ebé ho eleitór 100.000 ou liu, eleitór ho menus husi 150.000 eleitór resenseadu, membru 15 iha munisípiu ne'ebé ho eleitór resenseadu 50.000 ou liu, no menus husi 100.000. Membru 13 iha munisípiu ne'ebé ho eleitór resenseadu menus 50.000. Membru Asembleia Munisipál ne'e dezignadu husi deputadu munisípiu. Hanesan ohin deputadu ko'alia kona-ba iha Dili, ne'e bele preenxe 150 ne'e, rihun ne'e. Ne'e bele ho deputadu 21. 20, 21. Mas atu liu barreira ne'e oinsá, atu, iha partidu ida atu liu barreira atu ba iha Asembleia Munisipál. Ami diskute kuandu halo lei ne'e, ami diskute duni kona-ba ida-ne'e, barreira. Para atu, barreira mós ita-nia depende iha kandidatus. Sin. Ha'u fó ezemplu, se kandidatu ba munisípiu Dili ne'e partidu lima de'it maka aprezenta. Sin. Ita haree husi prosesu sira to'o ohin loron ne'e, partidu lima ne'ebé agora iha parlamentu ne'e, sin, maka aprezenta kandidatu ba munisípiu Dili. Hakarak ka lakohi, sira na'in-lima ne'e tama hotu kedas ho persentajen diferentes. Tanba sura husi votu ne'e. Sin. Votu, tanba orsida aplika mós sistema ne'ebé kontajen D'Hondt ne'e, métodu D'Hondt ne'ebé baibain STAE uza ne'e. Uza ne'e. Uza ida-ne'e mak foin determina primeiru partidu númeru 1 ne'e hetan hira, númeru 2, númeru 3, númeru 5 hetan hira. Uza métodu ida-ne'e para atu determina partidu ida hetan entre menus de 5.000 ne'e, mais ou menus 13 kadeiras de'it ka lae. Mais de 5.000, menus de 50.000 ne'e, ne'e bele kompoin de'it 13 kadeiras. Entaun 13 kadeiras fahe ba lima ne'e. Portantu, se ida hetan ona 5, portantu, ida hetan tan 3, 8, sei falta tolu to. Entaun tolu ne'e hetan ida-ida. Por ezemplu, ne'e kan orsida sistema kontajen métodu D'Hondt, mak sei determina. Atu halo balansu mós ba ida-ne'e mak ita mós uza barreira ne'e. Sin. Barreira uza ida ne'ebé aplika ba nasionál. Tanba sira standar ne'e hanesan kategoria grau be polítiku ne'e kan deputadu ne'e. Entaun, partidu sira ne'ebé atu konkorre iha eleisaun munisipál, tuir artigu ne'ebé ita temi ne'e, iha sistema ida be barreira ne'e. Agora 4%. Sin. Uza ida-ne'e. Mais ba prezidente Kámara Munisipál ne'e, já? Ne'e lae, ne'e maioria. Maioria. Tanba ne'e pakote ne'e. Ne'ebé liu de'it 50% mais 1 ne'e manán ona. Ida-ne'e. Ida ba prezidente Kámara ho ninia be adjuntu ne'e. Sistema eleisaun ne'e. Ne'ebé ita-nia objetivu be loloos hodi hatama lei, iha lei ne'e. Atu asegura buat tolu. Problema loos. Ida barreira ne'e para atu asegura katak sira ne'ebé tama ne'e iha kualidade. Konjuga ho métodu D'Hondt para hatene ne'e. Votu sira ne'e distribui ba, sira ne'ebé la konsege hetan ba autu. Portantu, se Dili 21 kadeiras, portantu, partidu de primeiru hetan tiha ona 10, entaun hela 11. 11, partidu segundu hetan tan 5, entaun hela 6, ne'e ka lae? Entaun, se partidu tolu, bele partidu ida hetan rua, rua karik, la hatene, depende de métodu. Entaun, mais ou menus, formatu ne'e, tuir ne'e, lei ne'ebé ita ne'e, adapta ona eleisoens ne'ebé ita halo iha eleisoens jerál ba Parlamentu ho naran saida ka Prezidente Repúblika ninian, ne'ebé ladún dook malu hosi ida-ne'e. Nune'e mós sistema barreira ita tenke aplika duni sistema barreira para labele mosu be, naran saida, dezentendimentu iha kontajen ne'e. Se lae, mana, oh, to'o ami dulu kami liu, ami falta de'it ona vírgula hira atu hetan be, naran saida, pontu mínimu, tanba sá mak labele tama. Entaun ajusta ho métodu rua ne'e tenke auto ne'e. Deputadu, ohin ko'alia kona-ba estatutu Asembleia Munisipál, deputadu sira, sira-nia estatutu mós hanesan deputadu sira iha nasionál. Ladún dook husi deputadu sira. Sira ne'e hetan hotu imunidade ho pensaun vitalísia ka lae? Não. Sira iha diferensa ne'e ne'e de'it. Sira tanba deputadu sira órgaun soberanu. Sin. Sira la'ós órgaun soberanu. Sira iha priviléjiu balu. Tuir lei ne'e ha'u ladún dekór artigu sira. Mas iha priviléjiu ne'ebé ke atu fó respeitu ba sira-nia funsaun ne'e. Ne'e iha. Só ke seluk-seluk ne'e hanesan. Só diferensa ne'e iha de'it. Imunidade ho, naran saida ka, autoridade lejislativa. Deputadu halo lei iha nasionál, sira iha kraik halo de'it regulamentu. Regulamentu. Portantu, sira la halo lei. Tanba ne'e, diferensa rua ne'e mak halo entre munisipál ho, naran saida, ne'ebé kuandu problema ruma, sira-nia desizaun ruma ne'ebé ke komplika iha aplikasaun iha munisipais karik, entaun presiza rekorre mai Parlamentu para haree took se bele halo mudansa ou governu bele halo transforma ba dekretu ka, ou Parlamentu bele transforma ba lei karik, porque às vezes sira ultrapasa kompeténsias balu ne'ebé governu sentrál nian, entaun ida-ne'e tenke retira ne'e. I regra ne'e ita regula hotu iha lei desentralizasaun ne'e. Tanba ne'e mak ohin inísiu ha'u dehan kedas, pré-kondisoens ne'e, ida be liuliu rekursus umanus ne'e. Sin. Tanba liga ba halo regulamentu sira ne'e presiza ema espesialista iha lei. Liga ba ekonomia i finansas presiza espesialista iha ekonomia i finansas. Ita-nia funsionáriu sira ohin loron ne'ebé servisu iha munisipál sira ne'e practices. Seidauk kategoria barak, seidauk kategoria ba be profisionais be espesialistas. Mas se derrepente de'it ita entrega agora, entaun ita tenke, ita-nia ema sira iha leten ne'e balu tenke prepara para ba ajuda. Por ezemplu, ohin akademista dehan katak se governu ida agora atu hahú implementa i fó ona podér balu ba, por ezemplu, se Dili ka, Baucau ka, ne'e karik. Entaun, governu tenke identifika ona jurista sira ne'ebé kualifikadu atu bele fó apoiu, Parlamentu mós karik bele prepara juristas kualifikadus, ekonomistas sira kualifikadus, liuliu governu ne'e, para bele fó apoiu ba Asembleia, naran saida ka, Asembleia Munisipais ou Kámara Munisipál. Ne'ebé, kestaun sira-ne'e ne'e bele tékniku liu, mas ha'u ne'e presiza konsiderasaun profundu. Profundu. Oke, ha'u bá iha akadémiku. Nia haree, nia komentáriu kona-ba barreira ne'ebé mak ohin señór deputadu temi iha lei ne'e. Mas nia haree ne'e sei dezafiu mós ba partidu ki'ik sira oinsá? Buat sira-ne'e kan ita aplika baibain hanesan iha be eleisoens lejislativas, eleisoens prezidensiais, lejislativas, ne'e? Ne'e mak importante. Nia modelu mais ou menus sira pakai sistema endot, endot. Endot. Ne'e kan uza bele rezolve buat barreira ne'e. Entaun, CNE ho STAE ne'e kan nia profisaun mak ida-ne'e duni. Ho hanoin ida katak para jaga nia proporsionalidade ne'e kala. Se, porque labele liu, labele liu ona ne'e, nia tau ona 25, labele tau 26 ne'e, labele. Labele, labele. Ne'e, labele, ne'e kontra regra ba eleisaun ne'e. Ne'ebé hakarak mak sistema ne'e uza ona o mesmu. Profisionalizmu, agora STAE ho CNE ne'e sira abituadu ona halo eleisoens prezidensiais, eleisoens lejislativas, eleisoens dos sukus. Ne'e modelu ne'e mirip ho eleisaun podér lokál, mirip. Kestaun, ita, ora, problema ida mak ne'e, iha hitung de votus ne'e mak tenke halo hotu lalais, labele kleur. Mezmu ke nia buat ne'e barbarak agora, mas tenke halo. Hanesan, ha'u konkorda ho sekretáriu administradór Kámara ho ida be podér, Asembleia ne'e, loron ida-ne'e bele, ne'e, berarti mak vota ne'e bele. Agora, iha kontajen de votus ne'e mak tenke halo aselera, tanba buat ne'e, para ita bele hatene katak buat ne'e loos, depois partisipasaun partidu ne'ebé mak bá ne'e tenke bá sai testemuña ne'e halo klaru, para ita hakarak sai buat ida ke labele evita fraude eleitorál ne'e, buat manipulasaun, ida-ne'e mak ita la gosta. Tanba ita kuandu ko'alia demokrasia, ida-ne'e ita kontra. Labele, depois, ohin buat sira mekanizmu ne'e ita tenke garante duni, ne'e tenke garante duni. Ne'e para ita fó podér ba ema ida manán ne'e, nia lori todan, na verdade nia iha podér para deside. Tanba demokrasia ne'e hakarak ne'e, podér ne'e maioria fó ba sé. Entaun só atu hatene ne'e sufrájiu universál ona. Eleisoens. Só eleisoens manda. Ne'ebé ita tenke komesa hahú para abitua buat ne'e ka, abitua. Tanba ne'e Estadu de Direitu Demokrátiku nia karakterístika mak ne'e, buat hotu eleisaun. Podér ne'e povu, povu entrega através de eleisaun. Ne'ebé ha'u sente katak sistema mós loos ona, ita monta loos durante ne'e ita Timor ne'e demokrátiku ne'e, eleisoens. I tribunál mós terbuka. Sé mak fraude ne'e bá keixa tribunál. Tribunál kan sei aprova ka lae. Bá para aprezenta bukti, bá para tribunál aprova. Opa, ne'e eleisoens. Ita haree iha Indonézia, televizaun barak, sira halo pilkada, pilkada ne'e kan balu manipulasaun, kaer. Ita-nia modelu ne'e. Ita, buat sira-ne'e tenke la'o dentro da regra, rai ki'ik, territóriu ki'ik. Ita konvida observadores internasionais para mai fó sira-nia hanoin. Sira kan internasionál mai haree tuir hanoin katak la iha fraude, la iha fraude, prontu. Ita respeitu ida-ne'e. Hakarak buat hotu la'o, buat ne'e mak ita hakarak duni. Hakarak bele realiza ne'e, ita-nia podér lokál ne'e. Oke, tanba kestaun tempu, ikus liu, deputadu nia mensajen liuliu ba iha governu, inklui sidadaun sira iha prosesu ba preparasaun sira simu podér lokál. Primeiru ba ita-nia governante sira, liuliu administrasaun estatál ou órgaun eleitorál. Se governu implementa iha tempu badak ita-nia desentralizasaun podér administrativu ba podér lokál iha munisipál sira. Ha'u hanoin tenke prepara didi'ak ita-nia rekursus umanus ba apoiu iha Asembleia ho Prezidente Kámara, finansas, jurídiku, polítiku, depois iha téknikus operasionais sira, ha'u hanoin governu tenke prepara, porque se derrepente de'it mak ita husik tun ba, entaun governu sentrál tenke prepara ekipas de apoiu ba hala'o servisus iha, liuliu iha lejizlasaun ho, nu'udar saida ka, administrasaun i finansas. Depois, segundu, labele, portantu, kria kondisoens sira-ne'e, tenke ho, nu'udar saida ka, sentimentu patriotizmu, hanesan ema estadista, labele iha tendénsia ba favoritizmu polítiku. Tanba ita atu harii podér lokál ne'e, iha governu sentrál, buat ida favoritizmu polítiku iha, tama iha prosesu ida-ne'e, desizaun nia laran ne'e, ne'e bele lori, nu'udar saida ka, sekuénsias la di'ak ba ita-nia be munisipál sira. Portantu, tenke ser uza servisu ho neutralidade, imparsiál, liuliu iha órgauns eleitorais sira mós hanesan. CNE sei fó observasoens, supervizaun ba servisu sira-ne'e. I bele apoiu para bele prosesu ne'e kuandu hotu sira servisu karik, servisu ho independénsia, tuir lei ne'ebé fó atribui kompeténsia ba sira. Segundu, ba ita-nia sosiedade nasionalista sira ne'ebé hakarak atu partisipa iha, nu'udar saida ka, prosesu be eleisaun ba harii Kámara Munisipál ho Asembleia, nu'udar saida ka, munisipais ne'e, partidu polítiku sira tenke prepara ona sira-nia kuadrus kualifikadus ne'e, para bele bá asegura iha munisipais sira sira-nia, nu'udar saida ka, obrigasoens polítiku hanesan be sidadaun ne'ebé kontribui ba dezenvolvimentu iha, nu'udar saida ka, munisipais sira-ne'e. Obrigasaun partidu polítiku sira tanba sira mós sei aprezenta kandidatu ne'e. Ba sidadaun komún sira mós tenke labele hanoin dehan ita be demokrasia ona be, ha'u-nia amigu ida-ne'e, ami grupu ida-ne'e amigu be ami haruka nia ba kandidatu, depois ba la liu, depois kria problema, tantu tenke evita sasán sira hanesan ne'e. Portantu ida be atu instala podér ne'e, ha'u hanoin ita tenke evita kestaun sira be favoritizmu ne'e. Porque ita halo grupu de proponente ida atu aprezenta kandidatu ba prezidente Kámara ho ninia adjuntu ne'e, tenke ser hanoin ne'e di'ak, la'ós tanba ha'u iha partidu laran, partidu la konkorda ha'u atu ba, depois mak mai fali mobiliza seluk para atu ba hamonu fali kandidatu ne'ebé ha'u-nia partidu aprezenta, ha'u hanoin ne'e, sentimentu ka hanoin sira di'ak liu evita. Evita. Para se ita instala karik, naran saida, munisípiu ne'e instala ho, naran saida, sentimentu be konsensuál i patriótiku. Ida-ne'e. Ne'e ba ita-nia sidadaun sira, ou partidus polítikus sira ne'ebé iha ne'ebá. Portantu, terseiru ba sidadaun sira ne'ebé pertense ba kada munisípiu, ne'ebé ohin loron sei hela iha Dili karik. Kuandu governu hahú prosesu ne'e, di'ak liu sira ne'ebé hakarak atu sai, naran saida, potensiál ba kandidatu iha Kámara Munisipál ka ou Asembleia karik, koordena didi'ak para tenke hela iha munisípiu ne'e 180 dias antes. Portantu, menus de 180 dias maka nia hakarak kandidata mak nia hela iha Dili, entaun ne'e, nia sei labele partisipa. Tanba mínimu nia tenke hela iha munisípiu ne'ebé nia pertense ba 180 dias antes. Ne'ebé ba maun-alin sira ne'ebé pertense ba kada munisípiu hakarak atu kontribui iha munisipál sira, ha'u ninia rekomendasaun mak ne'e, tenke ba hela iha munisípiu mínimu 180 dias, mak foin bele aprezenta an hanesan kandidatu. Di'ak, mais ou menus ba iha akadémiku nia mensajen ikus ba ita-nia. Sin, atu husu hanoin de'it ba povu ne'e, populasaun tomak, kuandu ona governu hahú atu implementa podér lokál ne'e, halo nu'usá para halo kooperasaun. Karena liuliu iha buat ida estabilidade, kan? Ita atu halo eleisaun lokál ne'e, kestaun de estabilidade ne'e tenke iha, para bele governu fó konfiansa ba munisípiu sira, tanba buat ne'e faseadu, la, se ó haree mak ó la estabilidade, la saida, prontu, governu la sei fó, sei dada tempu. Entaun, ha'u husu liu mak ne'e, buat ida hotu-hotu ho laran kmaan, se to'o tempu maka ema atu hanoin, governu sentrál hanoin atu halo ona, hotu-hotu koopera. Koopera para bele ita hahú. Ita seidauk saida, ita hahú ita-nia aplikasaun ba podér lokál iha territóriu tomak. Talvés ida-ne'e mak ha'u hanoin ne'e. Portantu, pás no estabilidade sai mós importante, inklui sidadaun sira-nia partisipasaun iha prosesu. Ya. Di'ak, dala ida tan agradese ba disponibilidade ba nia kanan rua nian, hodi partilla ona hanoin sira liuliu liga ba iha preparativu sira ne'ebé mak governu daudaun ne'e fó prioridade maka'as tebes atu halais implementasaun podér lokál ba kraik. Ita hein katak hanoin sira ne'ebé mak iha governu bele rona fó atensaun mós sujestaun sira ne'ebé mak iha. Di'ak, ba maluk haree-na'in sira, ida-ne'e maka programa Hakbesik ninin no rohan mak ne'e, ha'u Nelson de Souza, hamutuk ho ekipa produsaun Ajénsia Tatoli IP, la haluha hato'o obrigadu wa'in i adeus.